Shiga hkam da la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning, March shata praw 5 ya, Hkru ta 18, Hkyen masat, Rumhpang 212 shiga ni hpe, ngai Nhkum Hta Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Jinghpaw mung ginra Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta Sit Commission hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Sumra ginwang ginjaw KIA masat 3 daba Manmaw hpyen man hta Sit Commission hpyen hpung ni gaw KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni shara la nga ai de, laknak kaba ni hkrum mara, gap shadam bang nhtawm, htu htim gasat nga ding yang galaw nga ai re. Bungli hte bawm jahkrat gasat ai lam, drone hte gap gasat ai lam galaw ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja nga ding yang re lam, sagawn chye lu ai. KIA masat 5 daba, masat 3 daptung ginra, Waimaw hpyen man de mung, Sit Commission kaw nna KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai shara de, laknak kaba gap bang ai lam ding yang galaw nga ai re. KIA masat 9 daba ginra kata hta mung, March shata praw 3 ya shani kaw nna, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Sit Commission hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Sit Commission ni gaw gasat gala majan byin ai aten hta mung, majan n byin ai aten ni hta mung, mung shawa ni shanu nga ai mare kata hkan, hkrum mara laknak kaba gap shadam bang ai lam galaw ai re. Ndai zawn re ai lam ni a majaw, mung shawa hkra hkala asak si sum ai lam, dum nta hten za ai lam nga ai re hte, March shata praw 4 ya shana maga hta mung, laknak kaba a majaw, jan dahpa lu asak 70 ning daram hte, num kasha langai hkra hkala ai lam nga ai hpe, shi sawk mai ja salum shiga jaw da ai. KBC ginjaw kaw na woi awn galaw ai 40 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaba hpe, Mohnyin buga kaw March shata praw 5 ya shana maga hpaw hpawng galaw nna hpang nga sai re. Ndai hpawng lamang hta 2026 ning kaw na 2030 ning du hkra na KBC a magam bungli ni hpe 4 ning gun hpai sa wa na ningbaw ningla ningnan ni hpe lata dang san ai lam galaw sa wa na re lam mung chye lu ai. KBC hpung shawa hpawng kaba hpe galaw lu na matu hkyen shajin ai lam hta, dai ning gaw mung masa hpyen masa a majaw hkawm sa hkawm wa yak hkak ai sha n-ga, shawa n-gun kahkyin ai lam hta mung yak hkak ai kata galaw nga ai re majaw, hpung masha ni akyu hpyi karum ya na lam KBC page kaw nna ndau da ai re. KBC a hpung shawa zuphpawng hpe 4 ning hta kalang galaw ai rai nna, hpawng hta buga shagu, ginwang shagu na hpung magam gun ni, kasa ni shang lawm ai hte hpawng hpang nga sai lam shi sawk awng awng shiga jaw da ai. Hpakan maw Siza maw hta Hpakan tamu kaw nna lungseng htu ai bungli ni yawng hpe March shata praw 3 ya shani kaw nna bungli hkring na matu matsun wa ai lam chye lu ai. Maw Siza kaw lungseng htu ai kompani shara yawng hpe Hpakan tamma mu Bumuji Kyaw Hting Nying kaw nna bungli hkring na matu tsun wa ai majaw, lungseng kompani ni yawng bungli hkring nga ai lam ginra masha ni shana wa ai. Ndai zawn bungli jahkring shangun ai lam gaw hpyen masa shamu shamawt ai majaw shing n rai, gumhpraw hta sha mayu wa ai majaw rai na masa nga ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun maram da ai re. Hpraw hpyi chau a ga nga di, shani n galaw ma jang, shani galaw madu jang, laman mung hpraw jaw ra wa ga nga di. March shata 3 ya shani kaw na ya dai ni du hkra, bungli galaw na ahkang n lu shi ai hte, galoi ten bungli bai galaw shangun hta n chye shi ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Juli shiga jaw da ai. Myitkyina Pangwa, Hpakan, Sadung ginra nkau hta March shata praw 4 ya shani kaw na jaksau manu ni rawt wa nna nkau sau seng ni pat da ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Sau seng nkau pat wa nna, hpaw ai sau seng ni mung shadawn sharam nna sha dut ya ai majaw, mung shawa nkau kawn, hkawm wa hkawm sa lam ni hta yak hkak nga ai lam tsun ai. Jaksau ni hpe shadawn sharam ai hte sha dut ya nga ai re ai, ya ten, lita mi hta mun lahkawng chyat grup yin mari lang nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KIO up hkang ginra Laiza Muklung hta mung, March shata 5 ya shani kaw na jaksau hpe shadawn sharam ai hte sha dut ya nga ai re hpe mung, sau seng dut ai ni kaw na chye lu ai. Laiza di hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.